Дьэ, үтүө күнүнэн, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн сарсыарда туран бу эмиэ видеостарга хананным. Сарсыарда ола айах тустааччыбын, тоҕо диэтэххэ сарсыарда киһи сүрүн болҕомтото барыта бэйэтигэр буолар. Уһуктуу диэн үрдээх бу дьикти кэм. Бүгүн буоллаҕына санаабын үллэстээри, турукпун үллэстээри эһигини кытта. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу видео уһуллум. Билигин буолла бу көрөргү курдук мин тоһоҕор диэт турабын. Турбутум 15 мүнүүтэ курдук буолла, 15-тэн таҕыста, чаас аҥара курдук турааччыбын. Бу маннык тоһоҕо турар диэн сүрдээх уустук, ылла даҕаны киһи кыайан турбат. Аны сорох киһи баҕар саныаҕа тугу эмиэ бу бэйэҕин эрэйдээн, эккин-сииҥҥин муҥнаан тураҕыный диэн. Дьэ бу ыарыы диэн баар. Киһини албыннаппат, киһини өйгө-санааҕа ыытан кэбиспэт. Киһини киһи дьиҥнээх туругун арыйар. Ол иһин буоллаҕына киһи дьэ бу ыарыыны билэн, этин-сиинин арыйан, ордук дьэ бу эр киһиэхэ сыһыаннаах билиҥҥи кэм. Сүүсчэкэ сыл анараа өттүгэр, 99 сыл анараа өттүгэр Пепеляев эриитэ айаан кытылыттан айантан Аммаҕа дылы сатыы хааман кэлэн 800 киһи, 800 800 тахха киһи сатыы хааман кэлэннэр Саһыл Сыһыыга Остроду кытта көрсөннөр сэриилэһэр кэмнэригэр Острод ахтыбыта баар, балаҕан иһигэр хаайтаран сытан. Ким даҕаны өлөртөн куттаммат диэн. Ким даҕаны билигин бу өлөр өлүү миигин былдьыа диэн булдьа кэлэн сүрэхпин тэһэ түһүө диэн куттаммат буолла диэн суруйар. Бары буоллаҕына дьэ бу бааһырыахпыт диэн куттаналлар. Ол туһунан ырыа даҕаны баар, гражданскай сэрии туһунан. Если смерть это мгновенной, Если рана небольшой диэн өйдүүргүт буолуо. Дьахтар эр киһитин эриигэ таарарыгар онно инньэ диэн баҕа санаатын этэр. Эр киһи ыарыыттан куттанар. Бааһырыан, илиитин атаҕын эчэтиэн, ыалдьа сытыан. Олох улахан өһөс санааҕа киирбит киһи, улахан идеяҕа баһыйтарбыт киһи ол киһи дьэ харса уоҕар киирэн бу эт-сиин ыарыытын утары көрсө барыан сөп. Онтон дьэ дьиҥнээх ыарыы кэллэҕинэ, эт-сиин ыарыйдаҕына үгүс киһи Үрдээҕин дьэ бу бэйэтигэр төннөн кэлэн улаханнык дьэ бу нууччалыы эттэххэ чувство диэни билэн били киһи өйгө сылдьар буоллаҕа дии. Өйгө сылдьаҥҥын эн наар тугу гыныахтааххын, тугу оҥоруохтааххын толкуйдуугун. Онно эн билбэккин. Эн билигин бу видеоны көрө олороҥҥун мин бу тоһоҕолоох тимир үрдүгэр турарбын хайдах миэхэ турук баарын эн билэр кыаҕыҥ суох. Онтон бэйэҥ туран көрдөххүнэ, бэйэҥ боруобалаатаххына, оччоҕуна дьэ билэҕин. Уонна буоллаҕына бастакы мүнүүтэлэргэ өй-санаа дьэ бу куота сатыыр. Улахан оҕуруктаах Тугун диэн этиэххэ сөп эбитэ буолла, киириитин таххыытын диэххэ дьэ. Ону баһыйдаххына, ону кыайдаххына, ону уйдаххына. Өйгө сылдьар киһи ыарыы тиийэн кэллэҕинэ дьэ сүрдээх ыарырҕатар. Онтон тоҥмут-хаппыт, баттаммыт-атаҕастаммыт, Олох ыарахаттарын билбит киһи, ол киһи дьэ бу ыарыы диэни уонна бу олохтон арахсыы диэн эмиэ бу киһи хайдах олорбутуттан наһаа улахан тутулуктаах, сорох киһи өйгө сылдьыбыт киһи диэн. Ону өйдөөбөккө буолуо сорохтор бу өйгө сылдьар диэн тугуй диэн тугу этэҕин диэн. Ол аата наар дьэ тугу оҥоруун. Ис бэйэтин билиммэккэ, чувствотын арыйбакка диэн. Ол аата сахалыы эттэххэ буоллаҕына, этинэ-иһиитинэн көрбөккө-истибэккэ, этинэ-иһиинэн олоҕу билбэккэ, кутунан-сүрүнэн олоҕу билбэккэ аһарбыт киһи. Наар бу тоҥ өйүнэн сылдьыбыт киһи. Ону оҥоруохтаахпын, манна тиийиэхтээхпин, ини кыайыахтаахпын, ону хотуохтаахпын диэн. Уонна ити билигин этэн аһарбытым курдук идеянан олорбут киһи, туох эрэ идеяны өрө туппут киһи. Биһини билигин патриотизм диэн иитэргэ наар идеяны киллэрэ сатыыллар. Ол сыыһа. Идеянай киһи хаһан да патриот буолбат, дьиҥнээх патриот буолбат. Тоҕо диэтэххэ кини наар атыны утары охсуһа сатыыр. Атыны утары охсуһа сатыыр киһи хаһан даҕаны дьиҥнээх ис-иһиттэн дьиҥнээх тапталы билбэт. Тоҕо диэтэххэ кини олоҕун охсуһарга аныыр. Кырык, охсуһуу киһиэхэ дьиҥ тапталы биэрбэттэр, бу таптал биир өттө буолар. Киһи тапталга тиийиэхтээх. Маһахалыы турукпут диэн оҕо сылдьан оһох тыаһын, тыһырхыыр тыаһын истибит, хомойон ытаабыт, хоргутуу диэн тугун билбит, ийэтин ахтыбыт, аҕатын суохтаабыт, оҕо туруга. Онтон улаатан, буһан-хатан, ол туругун иһигэр илдьэ сылдьар буолан баран, ол туругун кыайар, ол туругун уйар киһилии, аһаҕас саҥнаах, сахалыы уйаҕас сүрэхтээх диэн. Ол гынан баран, ыарыыттан куттаммат, өлүөм-хаалыам диэн сэрэнэ-сэрбэнэ сылдьыбат. Иннэ сахалыы өйдөбүллэрбитэ биир кыраайга баран хааларбыт эмиэ баар. Наһаа барытыттан куттана сылдьар диэн. Өйдөөн кэбиһиэххэ наада. Иһин биирэн хайдах даҕаны олорбутун иһин өлөр өлүүттэн хайдах да куоппаккын. Өлөр өлүүгүн тус бэйэҥ хайаан даҕаны көрсөҕүн. Онно хайаан даҕаны бэйэҥ дьэ тиийэҕин. Ол иһин киһи үтүөтүнэн сылдьыбыта, киһи ырдыгынан сылдьыбыта. Уонна бу эккин-сииҥҥин арыйан кутталларгын кыайан. Манна өй куттанар. Бу абытайдаах ыарыы кэллэҕинэ өйүҥ куттанан киирэн барар. Өйүҥ төһөнөн куттаҕас, оччонон буоллаҕына Киһи дьэ түргэнник барыта куота охсуон баҕарар. Тымныы ууттан куттанар, тоҥоруттан куттанар. Кыра ыарахан буолла даҕаны куттанан киирэн барар. Наар дьэ үчүгэйи оҥорон, аргыый аҕайдык сылдьыан оннук эмиэ баҕарар киһи киһи. Бу Дьону кытта иисэриттэн куттанар, дьону кыыһырдыам диэн куттанар, оҕотун хомотуом диэн куттанар. Ити барыта куттал, өй кутталлар. Ону кыайыах тустаах. Ини биллэн туран бу маннык кылгас устууга киһи айах тылынан быһааран биспэт. Ол гынан баран харса суох санаа баар буолуохтаах. Киһи дьэ ордук үчүгэйдик туран эрэн, атаҕар туран эрэн, тоһоҕолоох тимир үрдүгэр туран эрэн, куттаммакка, сэрэммэккэ, ыарабыл да дьатаххын хамсатан, сымнатан, уоскуйан, холкутан, ыарыы диэн ыарыы, ыарыыны эн этиҥ-сииниҥ аһардыахтаах, быччыҥнарыҥ ону холкутук аһардар бу быччыҥнарыҥ, атаҕын сиинин холкутук аһардар, сүүрээни сүүрдэр кыахтаах буолуохтаахтар. Ол иһин буоллаҕына дьэ киһи куттаммакка, уонна итиннэ хаһан даҕаны киһи киһиргээн оҥорумуон наада. Мин бу видеоны эрдэ эмиэ уста сылдьыбытым. Ол гынан баран хайдах эрэ харбахтаабытым. Турукпун ситтим дуһуох дуу, дьиҥнээхтик дьэ бу кыайар уйар буоллум дуһуох дуу. Эрдэ таһааран кэбистэххэ киһи дьиҥ туругу тиэрдибэт. Дьиҥ билиини кыайан тиэрдибэт. Таах оччоҕо халтай кураана дойҕоох буолар аҕалыы эттэххэ. Ол оннук дойҕоох билигин элбэх. Туругу тиэрдэ үөрэниэххэ наада. Өскөтүн бу маны бу видеоны көрөр киһи эн дьону кытта үлэлиир буоллаххына, дьону кытта алтыһар буоллахха, дьоҥҥо тугу эрэ кэпсии сатыыр, тиэрдэ сатыыр буоллаххына, аан бастатан тураҥҥын эн туругу тиэрдэ сатыахтааххын. Бэйэн сатыыргын, бэйэн оҥороргун, өйгүнэн сатыыргын буолбатах, өй сатабыла билигин элбэх. Өйүнэн билэр диэн улахан буолбатах. Туруккунаан, дьин туруккунаан, дьин тапталгынаан, дьин бэйэн кыаххынан. Онон дьэ бары үтүөнү баҕарабын. Аныскы көрсүөххэ дылы этэҥҥэ буолуҥ.